dewis timau. Ffôn o'r carchar i chwarae. Amser kick-off. Mas i'r cae, cyd-rithron, hedwn yn rhydd i sefyll mewn rhes i fydd. Nestaw 2. Ows a dewi. 2 sy'n flwyddyn hyn na ni. 2 dduw sy'n dod i ddewis timau fel 2 taflu dis. A'r rhain sy'n pigo neu tro reit da, fel fflyr a deio. A cef bwli hefyd, a'i ffrindiau gorau i gyd. A hyd yn oed ni a Wyn a Gryg sydd fel mor grigyn. Erbyn hyn rwyf ar binnau yn yr hes stond, dim ond 2 sydd dros ben heb eu henwi. Does neb wedi'n dewis ni, sef fi, am ffrindi, Dion. Eiliad hir yw'r eiliad hon, a'r dewis rhwng 2 yw dewis ola'r diwiau. Rwy'n oer ac rwy'n ofni'r nos oherwydd mod i'n aros i glywed a'i fi wedyn yw'r gweithaf, yr olaf un ohonom. Ac i'm siomi fy hun, fe weddia fi'n ddistaw'r weddi hon. O, please, paid dewis Dion.